Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Rubbama waradatiz zulamu ay asyahawatu wal ma'asi wal ghafalatu alaika liyu'arrifaka hala urudiha qadra ma mannallahu bihi alaika ay ma kana qad mannallahu bihi alaika sabiqan minal anwari wal iqbali ala maulaka fatahmaduhu alaiha wa idha raja'at ila halika arafta anna dhalika ni'matun azimatun fayaksuru minkal hamdu wa syukru faqad saratin ni'matu ni'matan wa qad yakunu sababu rudiha ma hasala minka minal i'jabi bi ta'atika fayuriduha alaika lita'rifa qadraka wa la tata'adda tawraka fala tatakabbara wa la tara nafsaka ala abna'i jinsika wa hadhihi ni'matun aydan wa qad taridu alayka uqubatan wa imtihanan wa alamatu dhalika annaka kullama kharajta min ma'siyatin waqa'ta fi ukhra wa hakadha wa la tuwaffaqu lit-taubati wa la ta'taqidu at-taqsira min nafsika. Rubbama waradatiz zulamu, boleh jadi datang kepada engkau az-zulamu jama' daripada zulmah. Az-zulam jama' daripada zulmah, kegelapan. Boleh jadi datang beberapa kegelapan. Nah, cuma di sini dijelaskan arti kegelapan itu, beberapa kegelapan itu asyahawatu, nafsu, syahwat, wal ma'asi, yaitu maksiat, wal ghafalat, kalengahan, kelupaan, alaika, atas engkau. Boleh jadi datang beberapa kegelapan atas engkau liyu'arrifaka, agar memberitahu Allah, fa'ilnya itu Allah, agar memberitahu oleh Allah akan dikau hala wurudiha, hal ketika kedatangan az-zulam tadi, qadra, ukuran, nilai, ma mannallahu, apa-apa yang dikaruniakan oleh Allah bihi, dengan dia, alaika, atas engkau. Yang pertama dahulu tadi kita memahami bahwa arti zulmah di sini, gelap di sini, bukan karena pajah lampu, bukan karena gerhana matahari, bukan karena tengah malam, tetapi zulmah itu adalah perumpamaan daripada di antaranya syahwat, di antaranya maksiat, di antaranya ghaflah, lupa lawan Allah. Nah, ini berataan disebut zulmah, kadab. Berarti lawanannya itu adalah terang. Nah, rubbama waradatiz zulam, boleh jadi datang kegelapan. Nah, sampai di situ aja dulu toh. Datang kegelapan berarti apa? Nah, asalnya terang. Jadi boleh jadi asalnya itu kisahnya terang, lalu tiba-tiba aja datang gelap. Nah, napa hikmahnya datang kegelapan itu? Itulah hikmahnya liyu'arrifaka, untuk memberitahu oleh Allah kepada engkau
nilai kadar apa-apa yang telah diberikannya kepada engkau daripada daripada cahaya nang terdahulu. Jadi ringkasnya kayak itu, asalnya Allah memberi cahaya, cuman inilah bukan cahaya lampu dan matahari, kayak kebalikan daripada nang zulmah di situ. Jadi kalau misal kita ambil contohnya di situ adalah sebutin, kita ambil nang di tengah-tengah aja maksiat. Asalnya orang jauh daripada maksiat, lalu tiba-tiba aja terjerumus kepada maksiat. Nah itu zulmah ngaranna, atau asalnya rajin mengerjakan ibadah, jauh daripada maksiat, tetapi entah karena sesuatu dan lain hal, lalu terjerumuslah orang itu ke dalam maksiat, apapun maksiatnya. Lalu misalnya minum minuman keras, misalnya berzina, misalnya mencuri, misalnya membunuh, dan lain-lain. Datang kegelapan di saat seorang berada di dalam cahaya. Gasan napa? Nah, napa hikmahnya? Ini nang penting nih lah. Napa hikmahnya? Hikmahnya itu supaya Allah hendak memberitahu kepada engkau kadar, nilai, mahalnya, larangnya cahaya yang pernah diberikannya kepada engkau sebelum itu. Jadi artinya ketika diberi Allah cahaya, banyak orang kada sadar nilai cahaya itu. Nah karena kada sadar nilainya, lalu inya kurang syukur. Lalu ketika kurang syukur, maka dihilangkan Allah cahaya itu, hanyar kenanya sadar. Inya kadang-kadang nikmat itu kada terasa nikmat kecuali sesudah hilang. Nah itu nang penting. Nikmat itu kada terasa nikmat kecuali sesudah hilang. Lagi ada nikmat biasa-biasa aja. Nah salahnya tuh di sini. Salahnya itu ketika biasa-biasa aja tuh, itu ngarannya kada syukur atau minimal kurang syukur. Jadi makanya pembicaraan kita sebenarnya adalah syukur itu pengikat nikmat. Jadi ketika nikmat kada disyukuri, kadang-kadang dicabut oleh Allah, diganti dengan kebalikannya, hanya sadar. Jadi itu sekedar peringatan beraja, kainalah seandainya ku bari pulang nikmat, jangan kayak dahulu lagi, ikam pina kada hiran-hiran, pina kada tapi syukur, pina kada tapi peduli, kada tapi menghargai. Itu napa ngarannya tadi? Itu hikmah daripada kedatangan zulmah. Cuma syaratnya di sini sabuteng, cahaya itu harus datang kembali nang kedua kali. Jadi ringkasnya ada cahaya, imba itu kadap, imba itu tarang pulang. Nah tarang nang kedua ini balain kita menghargai daripada tarang nang sebelumnya. Tarang nang sebelumnya mungkin kita menganggap biasa-biasa aja teh atau kurang syukur. Tarang nang kedua kenapa maka kita hargai bujur-bujur, kita syukuri bujur-bujur? Karena kita pernah sudah merasakan kehilangan sekali. Kayak itu maksudnya tak. Nah apabila nang kedua kada dihargai pulang, hati-hati tak. Kalau pina kena dicabut Allah salajur nang kedua ini, lalu kadap imba itu kadap bersambung kadap naudzubillah. Cuma ini sekadar untuk memahami apa hikmah ngarannya. Jadi kadang-kadang rasa nyaman, sudah bagus, sudah ramai beribadat, tapi kenapa tiba-tiba tergelincir? Mungkin Allah menegur kita kemarin kita kurang syukur. Lalu kayaknya kita kawa bulik pulang supaya syukur lebih ditingkatkan lagi, lebih di apa ngarannya ya, lebih diperbanyak lagi lah. Itu mungkin kayak itu hikmah, salah satu hikmah, walaupun mungkin ada beberapa hikmah yang lain lagi. Rubbama waradati zulamu ay asyahawatu. Nah jadi lalu contoh yang pertama daripada zulmah itu adalah asyahawat. Kita nih sudah kawa menahan nafsu, kita sudah kawa melawan nafsu. Itu sebenarnya adalah nur, itu adalah cahaya. Kenapa? Artinya kita kada kawa melawan nafsu kecuali dengan pertolongan Allah. Kita kada kawa melawan nafsu kecuali dengan pertolongan Allah. Jadi ketika kita kawa menjaga
kadang-kadang kita kada sadar bahwa kita ini berada di dalam pertolongan Allah, kita berada di dalam nur. Nah, lalu kayaknya satu saat ternyata kita malah dikalahkan oleh nafsu kita. Ya, contohnya nafsu itu napalah. Kalau di dalam Al-Quran aja nih lah, ujar Allah Ta'ala, zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah min adh-dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal haras, dan seterusnya. Kita ambil contoh yang pertama aja nah. Ketika seseorang kawa menahan nafsunya daripada perempuan, nang tentunya nang kada halal, kawa menjaga matanya kada malihati bibinian nang bukan muhrimnya, kawa menjaga tangannya, kawa bahkan sampai kawa menjaga kemaluannya. Itu mesti disadari bahwa ini adalah taufik hidayah Allah luar biasa. Kita berarti dijaga, dipelihara oleh Allah. Nah, itu bagian daripada syahwat tadi itu. Walaupun syahwat itu banyak itulah keinginan nafsu nih macam-macam. Kawa mengurangi makan, kawa mengurangi guring, kawa mengurangi bepandir, itu bagian daripada pengendalian syahwat aja sudah kayak itu. Nah, walaupun karena syahwat itu tingkatannya macam-macam juga pulang, ada nang dosa besar, ada nang dosa kecil, bahkan ada nang sakadar tadi apa? Ada nang sakadar halal tapi berlebih-lebihan, itu syahwat juga. Kawa mengurangi makan kan padahal makan itu halal aja, tapi kawa kita sederhana aja, kada berlebih-lebihan. Nah, ada kan orang yang kada kawa mengendalikan syarahul kalam, syarahul ta'am, syarahul kalam ngaranna tah. Lalu banyak makan, itu bagian daripada syahwat. Walaupun kadang-kadang kada berdosa, tetapi kadang-kadang nang kada berdosa itu berdampak menggelapkan hati, bisa menarik daripada nang halal itu kepada nang syubhat, daripada nang syubhat kepada nang haram. Walhasil tadi kawa mengendalikan syahwat, kawa mengendalikan nafsu, itu bagian daripada nur, bagian daripada taufik hidayah Allah, daripada bagian pertolongan Allah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bisu illa ma rahim rabbi. Nah, illa ma rahim rabbi itu artinya kita kawa menahan nafsu itu semata-mata karena kita dapat rahmat daripada Allah, dapat pertolongan dari Allah. Nikmat ganal itu kada barataan orang ditolongnya Allah. Cuma tadi kadang-kadang kada sadar, lalu kada tasyukuri. Dan kada disyukuri bahwa ini nikmat. Dan seharusnya ketika sudah kawa tadi menahan nafsu, nah diarahkanlah diri kita itu kepada memperbanyak ibadah kepada Allah. Tetapi malah kada tadi biasa-biasa aja, malah pindah beparak-parak kepada nang membahayakan, mulai wani bermain-main, akhirnya tergelincir, akhirnya terjerumus macam-macam tadi, baik lawan bibinian kah, lawan apapun nang lain-lain tadi. Nah, kena hanya merasa terjebak di dalam dosa, terjebak di dalam maksiat, terjebak di dalam nafsu. Dan sekalinya ngalih benar hanyar keluar, hanyar kawa berlepas sesudah tergelincir, jaka kaya orang asalnya bersih, lalu mulai beparak-parak dilicak, lalu tak gulingsir, lalu teguliling di situ, lalu terjerumus licak sayungan, itu tuhuk benar membersihi pulang tak. Nah, cuma kayaknya bilanya sudah bersih, itu ingatakan tergelincirnya nang samalam itu jadi pelajaran, supaya ya kita lebih apik lagi, lebih hati-hati lagi, lebih waspada lagi. Nah, supaya kayaknya bersih kita itu seharusnya membawa kepada keadaan nang lebih bersih lagi, kepada nang lebih bersih lagi. Kayak itu karena bersihnya hati ini kada ada habisnya. Karena bersihnya itu adalah seumpama dengan nur itu kada ada habisnya. Artinya cahaya itu mantuk 10 watt, di atasnya ada lagi 20 watt, di atasnya ada lagi 30 watt kakak itu. Jadi seharusnya cahaya itu membawa kepada cahaya yang lebih terang, bukan membawa kepada kegelapan. Kenapa maka cahaya itu bukan membawa kepada yang lebih terang tetapi kegelapan? Karena kita kada syukuri nang ada kurang syukur. Nah, itu kisahnya tak. Sudah 10 watt nampak maka pajah, nah aturannya jadi 20. Nah, seorang nang 10 kada tersyukuri, kada sadar bahwa itu nikmat nang gana.
Ini umum nih lah, karena kita kawa sembahyang berjamaah itu nikmat, kita kawa baca Quran itu nikmat, kita kawa baca wiritan itu nikmat, kita kawa hadir di majelis taklim itu nikmat. Supaya disadari ini kada barataan orang dapat syukuri. Dan jangan lalu dianggap biasa-biasa aja, bahkan rasa kada hebat, rasa kada istimewa, lalu semangat kurang. Dan bahkan kena pinarame nang lain bisa dicabut Allah nikmat itu tadi, lalu terjerumus. Bila sudah terjerumus ngalih benar bangkit pulang. Dan berapa banyak orang yang asalnya ibadat, wah ini kada kelihatan lagi di majelis taklimnya, kada kelihatan lagi di masjid dilanggar, kada kelihatan lagi. Nang dahulu bilang hancur, napa bilang hancur buku yasinnya, kejadian baca taros kue ini bakal mulat sudah di manakah andaknya, bisa terjadi kayak itu. Tasbihnya sampai licin berkilap parak kayak jadi permata sudah tasbih, wah ini paget tahambur di manakah tasbih. Dan kenapa? Maka dari terang tadi berpindah kepada gelap. Alasan pertama kurang syukur, insya Allah kena ada alasan kedua, alasan ketiga dan seterusnya. Ma'asi kayak itu juga bilang tak, ma'asi. Jadi asyahwat tadi menurutakan nafsu, wal ma'asi menggawi maksiat, terjerumus ke dalam maksiat macam-macam. Karena seharusnya sama aja nangaran taat itu membawa kepada taat yang lebih tinggi, yang lebih tinggi, yang lebih tinggi. Aturnya kayak itu kada nang untuk taat ujung-ujungnya maksiat. Itu karena salah satu penyebabnya kurang syukur. Wal ghafalat kayak itu juga tak. Wal ghafalat itu apa? Lupa, lalai. Asalnya hati sudah mulai rame lawan Allah, mulai kawa ingat lawan Allah, kawa ingat lawan Rasulullah dan seterusnya, kawa ingat akhirat. Pokoknya suruhan ingatan nang baik-baik sekarang nang dipikirakan lain, nang dipikirakan dunia. Bahkan nang lebih jahat lagi, nang dipikirakan itu malah maksiat, nang diganang-ganang yaitu dosa. Merencanakan ini, memikirkan ini, membayangkan ini itu maksudnya maksiat apakah? Dan itu sama tak mantuk hati tarang sekarang kadap. Karena bilanya hati tarang memikirkan, mengingatkan Allah itu hati tarang, mengingatkan Rasulullah itu nur, mengingatkan ilmu agama itu nur. Nah, tetapi ketika dunia aja tuh itu sudah zulmah. Dunia jifatun qadirah, setengah malaman mikirkan dunia itu sudah gelap. Apalagi nang dipikirkan maksiat. Memikirkan ya kakaya lalakian, mikirkan bibinian nang kada muhrim, bibinian mikirkan laki orang misal naudzubillah. Dan itu goplah, itu gelap ngaranna tah. Kenapa maka sampai kayak itu hati kita diisiin nang kayak itu? Karena waktu asalnya lagi tarang tadi kada disyukuri. Jadi itu kesimpulannya tadi rubbama boleh jadi. Boleh jadi itu bisa rancak, bisa kadang-kadang rubba itu bisa litaklil, bisa litaksir. Rubbama boleh jadi waradati zulamu, datang kegelapan. Nah, kegelapannya itu bisa berupa asyahwatu, menurutakan nafsu syahwat, wal ma'asi, tagawi beberapa maksiat, wal ghafalatu atau hati lupa daripada Allah, diisi lawan yang lain. Datang semuanya itu alaika atas engkau. Nah, hikmahnya liyu'arrifaka, Allah hendak memberitahu kepada engkau halaurudiha, pada ketika datangnya kegelapan itu Allah hendak memberitahu kadar nilai mamanna, apa-apa yang dikaruniakan Allahu oleh Allah bihi, dengan dia, alaika atas engkau. Nah, apa maksudnya? Daripada nang baik-baik kebalikannya dahulu, tarang nang tak dahulu. Maka naqad manna, yaitu apa-apa yang telah diberikan oleh Allah, manallahu bi'alaika sabiqan minal anwar. Dan daripada cahaya, nah cahaya di situ ya kebalikan daripada syahwat tadi, kemampuan kita menahan nafsu, kemampuan kita menjauhi maksiat, tetapi malah kayaknya kita beribadah lalawanannya ghafalat tetapi disebut dengan hati nang ingat lawan Allah. Jadi kalau ghaflah itu lalawanannya zikir, ma'asi lalawannya taat. Al-anwar wal iqbal, nah sama aja tuh. Al-iqbal itu artinya menghadap kepada Allah. Ala maulaka, atas Tuhan engkau. Fatahmaduhu alaiha, maka engkau bersyukur, memuji atas nikmat-nikmat anwar itu seharusnya.
Wa idza raja'at, wa idza raja'ta, nah kayak itulah. Wa idza raja'ta, dan apabila kembali engkau ila halika. Nah ini nang penting benar nih, diusahakan engkau nang kembali nih lah. Artinya apabila kita sudah tergelincir, apapun itu tergelincirnya, tadi tagawi maksiat kah, tak turutakan nafsu kah, lalu berubah hati kita banyak mau urusi nang seharusnya kada diurusi, itu diusahakan supaya kembali kepada nang asal. Jangan dibiarkan, jangan dibiarkan, harus kita berusaha. Kenapa maka aku kayak ini? Jadi diingatakan bahari, bahari aku rajin baca Quran, bahari aku puasa Senin Kamis, bahari aku sampat bangun malam, bahari macam-macam lagi nah. Kenapa maka ini aku kayak ini kada kau diturutakan karena amunnya diturutakan bisa semakin jauh makin salajur aja itu, bahkan kena dunia pina semakin disurung-surung, maksiat semakin tabukaan, hati-hati itu bisa sampai kepada suul khatimah. Jadi harus sesegeranya kita. Jadi alasan yang pertama tadi ini mungkin karena bahari aku kurang syukur. Aku harus bebulik satu, dan yang kedua harus kutingkatkan syukur. Dua macam itu tuh yang penting. Jadi orang-orang yang pernah sudah merasakan nikmatnya beribadah itu harus segera dipikirkan kayak apa supaya tabulik kayak bahari, bahkan meningkat, bukan sekadar tabulik tapi menyakawa meningkat, terutama tadi syukurnya. Nah apabila sudah kembali, wa idza raja'ta ila halika, apabila engkau sudah kembali kepada keadaan engkau nang dahulu nang sempat hilang itu, arafta, maka engkau akan mengetahui. Nah mantuk tarang, lalu kadap, lalu tarang pulang. Sekarang manfaatkan tarang nang kedua ini untuk bujur-bujur kita isi dengan nang diridhai Allah. Jangan sampai disia-siakan, jangan sampai dibuang-buang, jangan sampai dipahawai, dianggap enteng. Gawian banyak, misalnya nilah napakah neng gawian banyak aja, jaka belajar PR banyak, jaka kayak kekanakan, jakanya orang nang begawi berusaha napakah ya usahanya lah banyak benar harus digawi nih. Cuma kada tagawi bahambur lagi betuyuk lagi gawian, aur main game, aur melihat TV misal, tiba-tiba aja pajah lampau. Nah hanyar main melihat TV kada kawa lagi, pajah lampau, hendak menggawi betumpuk tadi. Jaka misal berjual karupok nih, karupoknya 2 lanjong betuyok nih, belum tabungkus aja lagi, lampau pajah mau ngalihnya. Nah kaina waktu belikit pulang lampau benyala, pulang lampau itu jangan lagi tabulik nang tadi kita mampahawai waktu tadi kita buang-buang, ayolah kasih berisakan, jaka kayak kekanakan tadi lah kasih PR digawe tampulu lampu benyala. Jangan orang berusaha membungkus karupok tadi ini, maaf nih lah contoh bener aja nang jualan karupok nah gula pais pulang dikiasakan yang lain barang aja, supaya beres. Nah itu perbandingan dunia nyata. Jadi kayak itulah tadi kita ketika kita sampai terjerumus, terikat, ngalih benar sekalinya untuk berlepas daripada maksiat tuh ngalih benar orang yang sudah terjerumus lah. Bahkan nauzubillah banyak nang salajur sampai ke mati kata kau bebulik lagi, nauzubillah. Ini orang-orang yang merasakan, itulah yang pernah merasakan taat lalu terjerumus kepada maksiat, bebulik kepada taat, itu kada gampang. Dan cuma itu tadi ada hikmah lah kayak itu, dan banyak yang terjadi kayak itu hikmah dari Allah, dan supaya kita lebih menghargai. Karena tadi model kayak orang sehat juga, orang sehat itu jarang menghargai nikmat sehat kecuali ketika ini sudah merasakan garing. Dan ketika sudah garing, sudah dikarantina, sudah merasakan sakitnya, sulitnya penyembuhan, ketika inya sembuh itu baru sadar nikmat sehat, lalu lebih hati-hati, lebih dimanfaatkan kesehatan. Banyak nang kayak itulah. Jadi itu Allah kayak itu cara memberi pelajaran lawan kita. Wa idza raja'ta ila halika, dan apabila kembali engkau kepada keadaan engkau, arafta anna dzalika, bahwasanya itu nikmatun azimatun, dan bahwasanya yang disebut al-anwar tadi cahaya taufik hidayah
pertolongan daripada Allah, semuanya itu adalah nikmatun azimatun, itu adalah nikmat yang besar. Nikmatun azimatun fayaksuru minkal hamdu wasyukru, maka menjadi banyak daripada engkau itu puji-pujian dan syukur kepada Allah. Faqad saratin niqmatu nikmatan, maka jadilah nikmah siksaan. Jadi itu ngarnya siksaan nang kita terjerumus tadata, tetapi dari satu sisi itu siksaan mantuk tarang kadap, mantuk taat maksiat, tetapi itu dari situ maulah kita menjadi lebih baik. Jadi itu memang hikmah ngarannya ta. Jadi kadang-kadang tadi dibiarkan Allah kita sesudah tarang dibiarkan kadap satu mat, supaya ketika kita terang nang kedua kali kita lebih menghargai tarang itu tadi. Itu hikmahnya. Jadi sabujurannya secara zahir itu nikmah ngarannya, itu bala, itu musibah, tetapi secara batin itu nikmat ngarannya, karena maulah kita lebih baik. Jakanya tanpa ada tergelincir tadi ya salajur kita mungkin biasa-biasa aja. Tetapi ketika kita sudah kedua kali kita jadi apik, benar berhati-hati, benar syukur, benar lawan nang kedua ini. Makanya lain orang nang asalnya tadi napa, asalnya tarang lalu kadap lalu tarang, balain lawan orang nang tarang belum pernah kadap, walaupun kada usah diminta lawan Allah. Ya Allah ulun ini kada biasa lagi tergelincir, coba gelincirakan juga, jangan. Yang penting bila kita sudah tahu berarti nang ianya syukurnya aja tadi. Kenapa itu maka sampai tergelincir? Karenanya kurang syukur. Lalu Allah memberi pelajaran, digelincirakan dulu supaya ketikanya sudah bangun syukurnya meningkat. Bagi nang belum, syukurnya langsung syukurnya aja tingkatakan. Walaupun nang kakak ini jarang, itu masuk di dalam hadis Nabi nang ajibarabuka min syabin la sabwatalah. Ada memang nang mulai masa muda tuh kada sempat mengalami kenakalan remaja terus sampai jadi wali Allah Ta'ala, itu ada cuma wali-wali nang besar nang jarang. Kayak itu muda kayak guru kita Abah Guru Sakumpul, itu mulai anom sedin gak ada pernah mengalami masa ini, mulai kakanakan sudah bersih dipelihara Allah jadi wali sampai meninggal. Cuman nang kakak itu jarang. Ada pun nang banyak tadi itu adalah sampat dahulu terjerumus kepada dosa maksiat lalu akhirnya bertobat. Cuma yang banyak sudah bertobat lebih hati-hati menjaga diri, merasakan kada nyaman, kadap tuh sekalinya kada nyaman, rigat kotor itu kada nyaman. Nang sakit benar itu nang kada bisa mengambil pelajaran. Biasa sudah taat, sekalinya aja kada rame juga taat tuh teh tarami maksiat lalu salajur. Naudzubillah, inilah orang-orang nang celaka. Jangan sampai kita termasuk daripada itu. Mudah-mudahan dipelihara Allah, amin rabbal alamin. Jadi kesimpulannya tadi hikmahnya itu adalah faqad saratin niqmatu nikmatan. Itu walaupun kelihatannya itu nikmah tadi, nikmah itu siksaan Allah, dicabut taufik hidayah satu mat, tetapi itu nikmat karena dari situ kita mendapatkan kebaikan yang banyak, yaitu lebih syukur, lebih waspada, lebih hati-hati, dan menjaga samalam aku kenapa maka sempat terjerumus, karena aku takawan lawan itu. Nah berarti kita berhati-hati. Memang salah satu penyebab terjerumus itu adalah lingkungan. Jadi kayaknya kita jaga hati-hati, sudah tahu kita itu akan jadi baik ketika kita berkumpul bergabung lawan orang baik-baik. Sakuat apapun kita itu bila nyetak gaul lawan nang jahat, itu kemungkinan besar kita akan berubah jadi jahat. Nah itu ingatkan itu, jangan pernah berpikir aku baik lalu aku akan berkumpul dengan nang jahat supaya nang jahat jadi baik, itu jangan pernah. Tetapi kita harus merasa aku harus berkumpul lawan nang baik supaya umpat jadi orang baik. Mengatakan cara mengiasnya itu kayak itu, banyu nang suci apabila tak kumpul lawan najis, itu bukan najis nang berubah jadi suci, tetapi banyu nang menjadi mutanajis. Jadi kata kawa kita aku hendak merubah orang, kada usah baik kita bergabung sudah, karena memang orang baik itu dikumpulkan Allah pada nang baik, orang jahat dikumpulkan Allah pada nang jahat. Al arwah junudun mujannadah, fama ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Jadi itu salah satu pelajaran juga supaya kita lebih waspada, lebih hati-hati. Samalam aku sempat tahu umpat ini gara-gara ini. Nah jadi gara-garanya tuh sabab musababnya itu kita hindari.
Nah itu yang pertama. Jadi yang pertama kesimpulannya tadi hikmahnya adalah supaya kita lebih bersyukur. Waqad yakunu. Nah ini berarti masuk kepada sabab yang kedua. Jadi kadeta masuk kadada di dalam hikmahnya itu. Tetapi ini syarih nang menjelaskan lebih luas, artinya itu salah satu hikmah, tetapi boleh jadi ada hikmah nang kedua lagi. Napa hikmah nang kedua? Waqad yakunu sababu urudiha, dan boleh jadi sebab datangnya haknya kembali kepada zulam. Datangnya zulmah itu, kegelapan itu ma hasala minka minal ijabi bi ta'atika. Jadi boleh jadi penyebabnya dicabut Allah taufik hidayah tadi ampih beribadat lalu malah terjerumus kepada maksiat, itu karena sewaktu kita beribadat ternyata di dalam ibadah kita itu ada dimasuki oleh ujub. Nah, jadi ketika kita taat macam-macam ibadah timbul ujub. Apa itu maksudnya ujub? Kada ingat bahwa ini pertolongan Allah, lalu ada seorang rasa hebat. Dengan rasa hebat kawa mengaji sekian, kawa baca salawat sekian, kawa bangun malam, kawa puasa, kawa ini itu macam-macam ibadah, lalu ada rasa hebat. Sampai ada rasa hebat itu sudah tak salah. Kita ini kadada hebatnya apa-apa. Nang hebat itu bukan kita, nang hebat itu Allah nang memberi taufik hidayah lawan kita. Nah, jadi ketika kada ingat lawan taufik hidayah Allah nih rasa seorang aku ini rajin. Nah disitulah dicabut oleh Allah taufik hidayahnya tadi, diliatakan Allah lawan nafsu kita, itulah nang jadi terjerumus. Artinya kita tanpa pertolongan Allah jelas kita akan menggawi macam-macam kejahatan. Kenapa? Karena memang nangaran nafsu tadi selalu membawa kepada kejahatan. Innan nafsa la ammaratun bisu. Tanpa ditolongnya Allah, diliatakan seadanya, maka nang kita gawi siang malam maksiat. Jadi ketika kita nih kawa menjauhi maksiat itu 100% karena pertolongan Allah. Jadi tadi ketika ada ujub, rasa seorang nang kawa menjauhi maksiat, rasa seorang nang kawa mengerjakan taat, nah Allah hendak memberi pelajaran, lalu jaka kaya taufik hidayahnya tadi dicabutnya satu mat, nah dilepasnya diliatakan kita tanpa taufik hidayah, ya ambelaluan terjerumus. Walaupun mungkin perlahan-lahan dulu daripada nang asalnya makruh, daripada nang makruh lalu jadi dosa kecil, lalu dari dosa kecil jadi dosa besar. Animba itu langsung terjerumus dari satu dosa kepada dosa yang lain. Nah kayak inilah ya Tuhan, amun kadaku pingkuti ikam, amunnya kadaku beri taufik hidayah, kadaku pelihara. Lalu kaina ketika sudah kawa bertobat, kawa kembali sadar bahwasanya kita ini nang kawa duduk di majelis taklim, kita kawa sembahyang berjamaah, kita kawa baca wiritan macam-macam, kita kawa bangun malam, kita kawa ini Allah ingatakan nafsu kita jahat. Nafsu itu ammaratun bisu tadata. Makanya kisahnya kan di dalam Al-Quran itu, di dalam satu riwayat, dalam salah satu tafsir bahwasanya nang mau ucapakan wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu, itu adalah perkataan Nabi Yusuf alaihissalam. Walaupun di dalam satu tafsir itu perkataan apa ngarannya Siti Zulaikha. Tetapi kenapa maka itu diucapkan oleh Nabi Yusuf alaihissalam? Supaya menjelaskan lawan kita, karena kelebihan Nabi Yusuf dibanding lawan yang lain, walaupun karena yang lain ada juga kelebihan masing-masing. Untuk kelebihan Nabi Yusuf dengan yang lain adalah Nabi Yusuf itu seorang nabi, nang abahnya pun nabi, kayaknya nabi, datunya nabi. Jadi itu Yusuf Abbasidin Yakub, Yakub Abbasidin Ishak, Ishak Abbasidin Ibrahim. Jadi ini mulai sampai ke datu nabi. Ya tuh nafsunya kayak itu mengaku nengaran nafsu, aku nih biar nabi, abah nabi, kayak nabi, datu nabi, ya tetap nengaran nafsu ammaratun bisu. Amunnya kada Allah menolongi kada kawan apa-apa, inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahim rabbi. Dan itu pelajarnya makin nyenang kita ini kada nabi, abah kita kada nabi, kayak kita kada nabi, datu kita kada nabi, maka asa harap benerlah 100% amunnya kada Allah menolong, kada kawan apa-apa kejahatan kita nih maksiat, boleh jadi Fir'aun, jadi Abu Jahal, jadi Dajjal dan seterusnya tanpa bantuan Allah. Jangan pernah merasa hebat dengan taat ibadah kita. Jadi ada taat ibadah karena taufik hidayah.
Jadi mungkin Allah memberi teguran karena ujub kita tadi, lalu dilihat akan Allah, lalu terjerumus. Ketika kita sudah kawa bertobat secara zahir, kawa kembali, jangan ada lagi ujub, jangan ada lagi rasa hebat. Maka malah kita makin tunduk aja, makin merendah. Ya Allah, terima kasih, ini pian lah, gara-gara pian lah nang memberi taufik hidayah ulun kadinya kawa kayu ini pang, harus kayak itu terus di dalam hati kita lawan Allah. Sekecil apapun, sekali kita kawa membaca salawat tuh, itu berterima kasih lawan Allah. Dua rakaat kita kawa sambahyang, berterima kasih lawan Allah. Karena ya Allah, tanpa pian ulun kada kawa sambahyang, ulun malah maksiat lah nang akan ulun kerjakan. Jakanya kada pian nang memelihara, ulun akan terjerumus ke dalam segala macam kejahatan. Jadi nang kedua itu hikmahnya terang lalu kadap, supaya kena imbanya sudah terang, berikutnya jangan ada lagi ujub. Ada yang pertama tadi terang kadap lalu terang, supaya di nang kedua ini jangan, supaya meningkat syukur. Jangan dianggap biasa-biasa lagi terangnya. Jadi ini dua sudah hikmah kita pelajari. Wa qad yakunu sababu rudiha ma hasala minka minal i'jab bi ta'atika fayuriduha alaika, maka mendatangkan Allah akan zulmah itu atas engkau, li ta'rifa, supaya engkau tahu qadraka, kadar diri engkau. Nang apa tadi kadar diri kita, nang lemah, nang kada kawan apa-apa, bahkan kadar diri kita itu nang jahat sebenarnya. Wala tata'adda tauraka, supaya tiada melewati engkau akan batasan diri engkau sebagai hamba nang lemah. Jadi apa batasan diri kita? Kita ini batasannya adalah ngaran kita hamba, sifat kita la haula wala quwata. Hamba tak ada daya upaya apa-apa, jangan melewati batasan itu, jangan asa sanggup ini sanggup itu sebagainya, itu nang kuasa itu Allah, nang ala kulli syai'in qadir itu Allah. Jangan sampai melewati. Orang ujub itu orang melewati batas dirinya sendiri, melewati batas hakikat dirinya. Tauraka itu haddaka. Fala tatakabbar, apalagi sampai sombong, jangan sampai. Kan apa maksudnya tadi? Imbanya seorang sudah rajin beribadat, mahina akan lawan orang nang belum diberi Allah taufik hidayah. Imbanya sudah sakawa menjauhi maksiat, mahina akan lawan orang nang masih mengerjakan maksiat. Kita nih lawan orang nang mengerjakan maksiat sama-sama aja sabujurannya, sama jahat. Cuma kita diberi taufik, orang itu belum. Amunnya karena orang itu diberi Allah taufik, orang itu menang baik, kita menang jadi jahat. Jadi kada usah sombong lawan orang nang maksiat, paling-paling marah, doakan kalau dipadahi, bukan sombong. Wala taro nafsaka, dan janganlah engkau melihat diri engkau ala abna jinsika, itu di atas daripada anak nang sejenis dengan engkau, maksudnya manusia nang lain. Itu sombong tadi toh, merasa diri seorang lebih tinggi di atas daripada orang lain. Jangan pernah, sama aja kita, sama hamba, sama kada ada daya upaya apa-apa. Nang hebat siapa? Allah seorangan nang memberi taufik hidayah. Wa hadhihi ni'matun aidan, maka nang kedua ini pun nikmat juga sebagaimana nang pertama tadi nikmat. Jadi kesimpulannya adalah walau secara zahir itu zulmah, kejahatan, maksiat, tetapi di baliknya itu hikmah bagi orang nang bisa mengambil pelajaran. Waqad taridu, nah ini nang ketiga, ini nang kada baik. Waqad taridu alaika uqubatan, boleh jadi datang kegelapan itu atas engkau, uqubatan, sebagai siksaan. Nah ini nang kada baik dah deh, sebagai siksaan, wamtihanan, dan sebagai ujian. Wa alamatu zalik, nah tanda bahwa ini siksa dari Allah, annaka, yaitu bahwasanya engkau kullama kharajta min maksiatin, setiap engkau keluar dari satu maksiat, waqa'ta fi ukhra, engkau terjerumus ke dalam maksiat yang lain.
Ada orang tadi taat, maksiat, tobat, kembali kepada taat. Nah itu nang bujur, itu nang bagus. Adapun ini asalnya taat, lalu imba itu maksiat, imba sudah maksiat, masuk kepada maksiat nang lain, masuk kepada maksiat nang lain, pina kada ampah bertobat. Nauzubillah, asa takutan mendengar nakena. Mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah daripada nangga kayana. Terus terjerumus nang ujung-ujungnya tadi napa? Suul khatimah. Dan banyak orang nangga kayu tata. Aturannya maka kadang-kadang malah mungkin terpandir tuh, aku bahari biasa juga mengaji, aku biasa juga bahari masuk pesantren, aku biasa juga macam-macam. Dan bahkan aku pernah bahari hafal Yasin, hafal juz amma. Wah ini pang, wah ini kada sampai yang ada lagi. Dan pindah kada ada menyesalnya, pindah kada ada tobatnya. Nauzubillah. Dan kada ada kepingin jakapang wah apa nyerta bulik kayak bahari. Seharusnya ada pemikiran kayak itu. Nah, namunnya orang sudah pernah merasakan taat nyaman, bahari aku rajin ke langgar, bahari aku rajin ke masjid. Dan wah ini hari Jumat aja kada ke masjid lagi. Ini misal sudah tuntung corona. Adapun nang wah ini kada apa-apa lah, kada ke langgar, kada ke masjid karena wah ini ngarannya kita uzur syar'i ngarannya. Nah, jadi jangan salah paham gitu ta. Anta masuk aja majelis taklim, kenapa aja maka ini kada ke majelis taklim lagi ya karena ini uzur ngarannya. Jadi kada apa-apa, cukup aja sudah dengan kita melewati media sosial nangka ini, cukup aja sudah mau ulang-ulang pengajian bahari, cukup aja sudah. Paling kada kita berniat aja seandainya kena sudah damai, sudah ampih, kita akan kembali kepada asal. Bahkan amunnya kawa kena kita meningkat lebih daripada nang dahulu. Nah itu bagus niat nangka itu. Cuma yang kada baik tadi, nah ini nah annaka wa dzalika wa alamatu dzalika, dan tanda nang kada baik tadi annaka kullama kharajta min maksiatin, yaitu setiap engkau keluar daripada satu maksiat waqa'ta fi ukhra, engkau terjerumus ke dalam maksiat nang lain. Nah ini berhati-hati bener aja bang, walaupun boleh jadi karena ujung-ujungnya bertobat juga bisa aja kayak tata. Cuma amunnya pindah kada ada tabuka hendak bertobat, ini nang berbahaya, nang sampai ke mati, nang nauzubillah. Wahakaza, nah kata-kata wahakaza tuh dan demikian seterusnya, artinya kada nang sabuting aja bang, satu masuk ke nang kedua masuk ke nang ketiga, terus saja kayak itu kada ada beampihan sampai akhirnya mati dalam keadaan maksiat. Nah itulah nang disebut dengan su'ul khatimah. Wala tuwaffaqu, nah ini nih di sini nang berbahayanya nih, wala tuwaffaqu, dan tiada diberi taufik akan dikau oleh Allah litaubati, bagi bertobat. Kada pernah kepingin bertobat, kada pernah, atau mungkin ya ada tagaritik lah hendak bertobat, cuma kada pernah serius dan kada pernah berusaha. Bahkan yang lebih jahat lagi, wala ta'taqidu at-taqsira min nafsik, dan engkau tiada berkeyakinan akan taksir, kekurangan di dalam diri, artinya dianggap biasa-biasa aja, bahkan kadang-kadang maksiatnya tadi dibangga-bangga akannya, dan bahkan karena sampai mahina akan lawan orang nang taat, orang beribadah. Dan ini nang kada baik, ini nang jangan sampai terjadi. Dan cuma inilah, walaupun ini tadi ini kisah nang, dan memang nang utama ini adalah kisah di dalam perjalanan batin kita beribadah menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam perjalanan hati kita, perjalanan roh kita untuk mendekatkan diri kepada Allah, itu kadang-kadang kita bisa di tengah perjalanan tergelincir. Jadi orang-orang murid nang berjalan di jalan Allah bisa aja di tengah-tengah perjalanan tergelincir, itu biasa. Tapi apabila tahu hikmahnya, maka tergelincirnya itu malah akan maulah perjalanan berikutnya karena lebih berhati-hati, lebih waspada, bahkan boleh jadi lebih laju sesudah itu. Karena mungkin semalam kurang syukur, banyak tabuang-buang waktu, sekarang sudah tergelincir, lalu dikembalikan kepada asal, sudah kada mau toleh kiri kanan lagi, satu mat sampai kepada Allah.
Ini pelajaran kita di sini sebenarnya. Tetapi pelajaran ini bisa kita kias kepada urusan dunia. Tetapi karena kenapa maka kita kisahkan ke dunia? Karena sebenarnya dunia pun bagi orang beriman ini, bagi orang Islam gasan akhirat juga. Jadi kada apa-apa kita ambil pelajaran nang kakainana. Jadi maksudnya tadi ketika kita tergelincir, kita tersalah di dalam urusan dunia, itu pelajaran untuk nang akan datang supaya kita lebih berhati-hati. Nah kayak itu aja tah. Contohnya misalnya aja banyak orang dunia kan luas juga. Cuma misal salah satunya aja pernah misalnya kita di dalam urusan ekonomi misalnya atau lancar. Tetapi ketika ekonomi lancar kita kurang syukur, malah kita banyak poya-poya macam-macam lah kita kada tapi menjaga, lalu penghabisannya bangkrut misalnya aja tah. Nah ini satu pelajaran juga pulang ketika kita sudah mulai kau bangkit lagi, pelajaran bahari jangan sampai terulang. Kakak itu aja tuh kenapa semalam maka aku sampat sudah pindah sugih, tetapi sampat habis sekalinya gara-gara riba misalnya aja tah. Lalu kayaknya sudah kau bangkit jangan lagi masuk kepada riba. Itu pelajarannya kayak itu taguran dari Allah. Kayak itu juga misalnya tadi sudah pindah nyaman lancar urusan bisnis, kenapa maka bisa sampai bangkrut? Karena kita terlalu poya-poya, laka-lakasan hendak kayak orang sugih juga padahal belum kalasnya lagi. Orang kaya baru ngarannya sarabaharat sarabelarang betul tukar penghabisannya habis muda. Supaya kena lebih sederhana aja lah orang-orang nang sugih-sugih bener aja tuh nang tingkat dunia, Bill Gates siapa lagi ngarannya Jeff Bezos. Ujar atau hidupnya sederhana aja, nang nomor 1 di Indonesia siapakah ngarannya Rodi Hartono kah siapakah? Lebih isukan aja paling-paling di warteg menukar nasi uduk kakak itu aja tah. Anda ini tadi hanyar pindah penghasilan mulai sedikit sudah seorang benang paling larang aja tah. Belum siap lagi. Jadi ketika bangkrut itu teguran dari Allah. Ayo sedang hidup sederhana aja lah. Jadi karena menyebangkit pulang lebih hati-hati. Pokoknya seluruhnya pelajaran nang kakak itu untuk kita ambil pelajaran jangan sampai jangan sampai terulang lah nah ujar Nabi la yuldagul mu'min fi juhrin marratain. Nah itu bagus banget tuh, itu hadis Nabi kita tuh. La yuldagu itu artinya tiada dipatok ular. Al mu'min orang beriman fi juhrin di dalam satu lubang marrataini 2 kali. Kita ada melihat luang lalu gagawayannya dimasukkan batis ke luangnya tah. Walaupun itu gawian kada pintar juga tah, lalu dipatuk ular, tuhuk mau batik sekalinya isok dimasukkan pulang, itu orang kada mau. Orang beriman tak 2 kali kayak itu. Orang beriman itu bisa mengambil pelajaran seharusnya kayak itu. Gara-gara WA-WA-an, gara-gara Facebook, gara-gara ini penghabisannya rumah tangga berantakan. Ini misal benar aja tuhuk membaikkan pulang tuhuk membulikakan pulang. Nah sudah hati-hati jangan sampai diulangi nang bahari itu pintar atau bila kayak itu. Namun nyata bulik pulang 2 kali kayak itu 3 kali berarti kada pintar. Ya kakak itu aja tuh lah nih, mudah-mudahan jadi nih supaya diperluas nih pelajaran hari ini nih, diperluas dikiasakan kawah kita kiasakan ke segala urusan. Cuma kadang-kadang tadi tuh malah kita nih kada bisa ambil pelajaran ini nang berbahaya. Garing gara-gara napa tadi kata kau ma'arif papantang misalnya tuh sampai akhirnya diup nama ya kalau lah. Jadi kayaknya sudah waras, ayolah sekarang jaga papantang. Hati-hati ini kayaknya kada tahan pulang masuk rumah sakit pulang itu ngaranya kada bisa mengambil pelajaran. Kita masuki walaupun ini masih ada kaitannya, bahkan boleh kita jadikan satu lawan nang di atas bisa ataupun diulah nang berbeda tetapi ada kaitan erat dengan nang di atas. Man lam ya'rif qadran ni'am biwijdaniha arafaha biwujudi fuqdaniha. Barang siapa tiada mengetahui nilai daripada satu nikmat ketika masih ada, maka dia akan mengetahui nilai nikmat itu sesudah kada ada lagi. Nah maksudnya ya kayak itu tadi tuh. Jadi Allah memberi nikmat kepada seseorang tetapinya kada tahu nilai nikmat itu, kada tahu, maka dihilangkan oleh Allah dahulu sementara hanyar merasa. Imbas sudah kada ada nikmat hanyar tahu.
Nah, contoh tadi sehat, kada menghargai nikmat sehat, lalu diulah Allah garing, hanyar tahu nyamannya samalam sehat sakalnya kayak ini pang mbah garing. Nah, lalu kayaknya sudah dibulikakan Allah sehat pulang, bisa menghargai, bisa menyukuri sehat nang kedua ini. Itu kaitan iya nang pertama tadi juga, ya kalau ini sebagai taklil ngarannya sebagai ilah bagi hikmah nang di atas. Sama aja tadi bahwa kita nih kawa beribadat, nih kawa menuntut ilmu, kawa mengamalkan ilmu, nikmat luar biasa. Kata kawa dibayangkan, iya surga sudah di dunia tuh ya nang kayak ini nah. Nang surga tuh karena inilah nang akan membawa kita ke surga di akhirat. Makanya kan di dalam hadis Nabi menyebutkan majelis taklim itu, majelis zikir itu adalah raudatun min riyadil jannah, idza maratum bi riyadil jannah farta'u. Jadi kayak apa garang larangnya surga tuh, itu duduk di majelis taklim, beribadatan kita sampai yang berjamaah tadi menghadapi Quran, berbikuntan tasbih. Surga itu sudah di dunia, larang benar. Tetapi banyak orang kada tahu, lalu karena dicabut oleh Allah dahulu, lalu dilepas taufik hidayahnya, dilihatkan Allah terjerumus ke dalam maksiat, hanya kena tahu. Imbas sudah kawa batobat pulang. Man lam ya'rif qadran ni'am biwijdaniha, barang siapa tiada mengetahui kadar satu nikmat ketika masih ada, arafaha, dia akan mengetahui nilai nikmat itu biwujudi fuqdaniha, yaitu dengan ada kehilangannya, artinya sesudah hilang kena hanyar sadar. Hadza ta'lilun, ini sebagai alasan lima qablahu, bagi apa-apa yang sebelumnya. Ka'annahu qala innama kana, jadi seakan-akan amun hendak kita sambung dua buting hikmah ini, seakan-akan berkata pengarang Ibnu Athaillah rahimahullah, innama kana wuruduz zulami, hanya saja datangnya kegelapan-kegelapan, mu'arrifan, itu sebagai pemberitahu, biqadrin ni'am, dengan kadar nikmat, li'annal asya'a, karena segala sesuatu, innama tatabayyanu, hanya saja menjadi jelas, bi'abdadiha, dengan lalawanannya, dengan kebalikannya. Kita kada tahu nilai sehat kecuali merasakan sakit, dan kada tahu nyamannya tarang kecuali sesudah bakadab, dan kayak itulah seterusnya. Kada tahu nikmatnya taufik hidayah kecuali ketika dibiarkan terjerumus ke dalam maksiat, ke dalam kegelapan dosa. Fa'inda wujudin naqidi, maka ketika adanya lalawanannya, yazharu fadlal munaqidi, maka nampaklah keutamaan daripada kebalikan nang sabutingnya lagi. Fa'inna ma ya'rifu, fa'inna ma yu'rafu, dan hanya saja diketahui, ya'rifu juga, fa inna ma ya'rifu, hanya saja mengetahui, qadra ni'matil basari, kadar nikmat melihat. Nah, ini contoh dunia nih sama aja kita. Kita nih siang malam melihat, seumuran melihat, kadang-kadang kada tasyukuri nikmat melihat. Itu karena hanya sadar ganalnya nikmat kawa melihat itu adalah manibetulia bil ama, yaitu orang nang dibala dengan buta. Jadi mantok melihat lalu buta, hanyar sadar nikmatnya. Cuma kadang-kadang orang nang kada buta ini malah kada tapi disyukuri mata. Nang kada disyukuri tadi ya dibawa memandang nang diharamkan Allah. Kada digunakan memandang nikmat, apa ngarannya ya, kada digunakan gasan membaca Al-Qur'an, gasan baca kitab dan seterusnya, atau memandang ciptaan Allah supaya semakin berkuat-kuat iman kita kepada Allah, kada kayak itu. Wa qad qila, dan dikatakan orang, innama ya'rifu qadral ma'i, hanya saja yang mengetahui kadar nilai harga air. Nah, ini banyak banyu nih, banyu kada sadar kita bahwa banyu itu nikmat nang saling larangan. Mungkin pernah dulu dikisahkan ada seorang raja, ya kalau lah nang di jakainya kehausan gitu aja toh, maka secangkir banyu itu siap ditukar dengan sebuah kerajaan. Cuma kada tahu tadi nikmatnya banyu, mani betulia nanang tahu innama ya'rifu qadral ma, hanya saja yang mengetahui kadar nilai daripada banyu, mani
betul ya orang yang diberi cobaan bi atasil badiah dengan haus di tengah hutan, maksudnya nih hutan kada di hutan kita pang hutan padang pasir, nang kada ada banyu di situ, di gurun, maka itu mungkin di gurun pasir nang kada ada banyu, kehausan hanyar tahu tuh haraganya banyu. La man kana ala syati'il anhar, bukan orang nang berada di pinggir sungai, wal audiyatil jariyah, ataupun di lembah nang di situ air mengalir. Di situ ada air terjun, ada macam-macam. Di situ ada tahu harga banyu. Yang tahu harga banyu tadi orang kehausan berada di tengah padang pasir. Nah, jadi kesimpulan daripada ini nih supaya kita rajin-rajin tafakur nikmat. Lihati nikmat-nikmat nang ada nang kadang-kadang kada tersadari. Nah, ada beisian rumah itu satu nikmat, banyaknya orang nang napa ngarannya orang nang guring di bawah jembatan jada kalau lah atau nawisma ngarannya, atau ada beisian keluarga nikmat, ada beisian usaha itu nikmat walaupun seadanya lah penghasilan kita, ada beisian laki itu nikmat. Coba bayangkan orang nang kilip-kilip seorangan, ada beisian bini nikmat, ya kalau lah pokoknya saling banyakkan lah kita nikmat. Rajin-rajin memikirkan nikmat supaya meningkat syukur, jangan sampai kena nikmat itu hilang nyar kena sadar amunnya kawa kayak itu tah. Lebih-lebih lagi nang kita jaga pelihara jangan sampai karena kita kada syukur bahkan kufur nikmat itu dicabut salajur oleh Allah, nauzubillah. Mudah-mudahan kita dipelihara Allah taala daripada kada syukur, dipelihara daripada kada syukur. Mudah-mudahan kita diberi taufik supaya termasuk orang nang syukur, bahkan nang sangat bersyukur, nang termasuk di dalam wa qalilum min ibadiyasy syakur, hanya sedikit daripada hamba-hambaku yang bisa bersyukur. Mudah-mudahan juga bala penyakit yang sedang melanda di negara kita dan di seluruh dunia, terutama di daerah kita, segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur bi mu'allimina anna wa tazab bi barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala wasallam. Allahumma bihaqqil fatih wa sirril fatih karamatul fatih farijal ham ya kashifal gham ya man la yaghfir wa yarham. Allahumma adfa' warfa' wasrif anna wa anil muslimin al bala wal ghala wal waba wal qahta wal jarwa wal zulm wal fitan wal fahish al munkarat wa syuf al mukhtalifat wa syadid al mihan ma dhara minha wa ma batan an baladina hadha khasan bil muslimin yati ma'amma bi rahmatika arhamar rahimin. Irhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu